l'écume ou l'esprit suspendu, les sons. En soi, l'univers carcéral disjoint les sens, altière la vue freinée par la distance, trop misérable d'un mur à l'autre, c'est l'ouïe qui prend le pas sur l'immobilisme du nid. Assis, on perçoit finement le bruissement du cliquetis des clés, le pas du surveillant, le bruit des coups de poing hargneux sur la porte, du détenu que la dépression emporte. Le chariot des gamelles ou des cantines, le fracas des surveillants qui s'imaginent que derrière sa topore, l'un des détenus, en ayant marre finalement, s'est pendu. Le pied qui l'exècre, celui qu'on raquette, la balance qui tchatche avant l'enquête, les sons du rappart qui tant roucoule, puis l'art du raccourci après le prétoire mi-tard. Le son du courrier que la main attend, prostré. Le son d'une photo, celle que son aimé. Une conditionnelle que l'on n'attend plus. Le ton du jugement qui nous saisit là, nus. Les sons du greffe, 3 nouvelles affaires. Les sons des traîtres, c'est ce venin que l'on gère. Les sons d'un sol que l'on désinfecte le jour. Les sons des promenades et de leur retour. Les sons des livres en cellule sont un fruit. Le son des trafics accrus, c'est l'œil appétit. Les concerts des détenus qui chaque soir crient d'un gouffre à l'autre quand le maton épie. Le son des odeurs multiples, anarchiques. Le son des peurs que l'on évite, sans chic. L'œil ou l'aveu du surveillant électrique au désaveu du supérieur hiératique. Le son de ce ticket vert qui nous crie « parloir ». Le surveillant qui dit « au revoir » chaque soir. Les sons de l'entonnoir que sont ces escaliers. Le son des symétries, silence des paliers. Et tous ces sons nourrissent le cœur réouvert par le son du psychologue qu'est l'esprit vert. C'est le son des saisons dont on ne voit qu'un bout, le son des sans-familles vivant à genoux. Ô surveillante, dont les seins se ballottent, l'écho de son cul dès lors qu'elle gigote, le son du misérable qui montre du doigt, c'est là le son des sans-vie, le ton des sans-voix. Et tous ces sons roulis en soi se mélangent, l'innerie guerrier patient en lui les engrange, jusqu'au beau jour où le son teinte dans l'enfer, c'est le son de la clé qui enfin libère. Dès lors tous ces sons comme démultipliés, vifs vous crèvent les yeux sans que vous ne puissiez rien dire ni faire quand ils sont tous en vie, reine pour soi harassante de lumière.